ka nao na min ngai, ka kou chim thei lou boi. Na sen lai a ka phei chunga, ka pom lai nikho. Ka ngai ngei e noma, i len lai nikho. Na tong gam on nem le na somai lhai sel chun. Tong nei hin dong o boi, lunglai a dam thei poi. O ka nao, ka nao, ka kou chim lou boi. Melin na lom poi, ka van choi nei lai. Na chun nu lai ti ba dam me boi. Na gam dam o nem chun, sing sung mi cheng lunglai a sun na e. Na pal lai ni a chom nge, sun tin jan tin nang ngaina in, na khankho cheng ka gel ji tin, lunghin ei chu ji nai poi. O na lai cha kona, na na tho gim ho le. Mi gam a lungleng vai ta a, na um ding dan chu. Silung mit in ka mun, ka tho jou ji poi. Iti ding a lai tan na hi jing hi tam boi. A che masa na jo. Adol hanin tuin kai ka lamkai na ding u program hi simlhahna nei masang kating. Akeh tasa Ngamminlen Khongsai hetjingna lansong honna kin gon. Anikho nisim 11 lhalam, kum 2022 vahchan ni, aphat chomalam nidan 7 le kim. Kin thempu Pastor Jasamang, Koitalui Presbytery Area, PCA. Kilamkaina ding ahin, thangvahna la ina sah khom diu ahi, Obona number 294. Program langkhat a jep in tin. Taona, Upa Luthukin, ME Chairman, Koite ECA Church, lemna thusei, Pa Hemlal Khongsai, insung bepa, changla sahna, Nungah Ngainu, song honna, kin thempu, pute phatna, phat lou ding, Pu Jangngam, Upa, changla sah, Nu Kimneihoi B. Inneite phat hintin, houlimna, Pu Lamhopao MP Pu. Chodonna le phat chaitaona hi Upa Thangnemang, Youth Department Chairman, Koite ECA Church ding ahin. Program isim lhou toh lhonin, mipi bonchan ding khomin, Obona number 294, sakhom ding te. Pathen henga taona nei inge kati le, tao kati. Ka kipah uve, Pa, na lungsetna nei chan uvin, nangman nikho pha nei pe uvin. Tunin, phat sot thima kona, kana gel u, kana ngaito u, insung miten jong, lunghem pul louna ana nei uva, iham ti chan geiya ana gel uva, nei le lam jong tamtah pi ana sem chung uva. Tunin, hiche, ka chapau, ka naopau, Hansung, hondohna kin, loupi tah bol thei dinga phat bula nei dinsah ta jeh uvin, hatchungnung ka Pa Pathen, na min theng thangvahna koma kipa thu ka sei nahi. Pakai Pathen, ka kimanchah ti sung uva, boina jat chom chom soh thei lah a kona nangman nei chom pen uva. Tunia hiche program hi, Abul a pat a atop chan geiya akigong ho jouse kipana thanom a kimangchai thei dingin, na Lhagao Theng thilbol theina nei umpi uvin tin na koma ka taovin ahi. Pakai Pathen, hiche kin ka bol nauva, insung mite le u le nao kikhom ho a dinga lungmonna lhamonna hithei dingin, ka bol jouseu na min loupina dingin, na Lhagao Theng a eiumpi diuvin, ka setnau eingaidam diuvin eihuhhing uva Pakai Jesu mina nahenga ka tao uhi. Aban hung che kit hitin, lemna thuseina insung bepa Pu Hemlal phat nunung in ka ute. Amasan, tu jingkah jet le ve a hung sopi u le nao, chutah le koite houbung lamkai ho nahiuvin, naboncha chung uva ka kipah in. Hitobang Ngamminlen kin gon te ho, tu jingkah a program te ho mang thei dinga Pathen in phat pha te ho eipeh jeh uvin, Pa Pathen ka thangvah in. Chutah le jet le ve a hung kalsong sopi u le nao, Ngamminlen, abangin Lenpu itiuvin, Lenpu ngailu a tu jingkah hung jouse, naboncha chung uva insung miten ka kipah nau salam kahin bol uve. Houbung lamkai ho ahiuvin, chutah le khosung veng sunga Youth Club ho ahin lang, chutah le houbung te ho in hiche program te ho achelhah na thei dinga pan eilahpeh na chung uva jong insung miten houbung ho chunga ka kipah nau ka phong kit uve. Hijeh hin, tu jingkah na phat mantam tah u nahin dalhah uva, hilai muna kihou program a hung kalsong jouse avelin nachung uva Pakai minin ka kipana kahin phong uvin. I phat te ho hi program hung kichai phat le hilai a hung mipi jouse, Ngamminlen ngailu a hung jouse in cha donkhom ute ti chu insung miten tepna kahin nei nahiuvin, kipa umin. Hitobang program ho hi i ngailut lou, i khoto lou koma hi kimo i khat lou ahi. Mi hijat jet le vei a hung kalsong u le pa te nahiuvin, sopi u le nao, naboncha chung uva ka kipah in. Adeh deh in hiche khosung haosapu ahin, authority ho hihen lang, chutah le houbung lamkai ho avelin hitobang phat te ho man thei dinga phat te ho neigonpeh jal uvin jong nachung uva, naboncha chung uva kipah e. Ipi ipi hijongle, tuni a hilai muna ahung ho jouse, keiho miten imacha pehthei bolthei kanei pouvin, Pathen in ale asangin phatthei naboh tauhen ti chu, tu jingkah a hung kalsong mipi ho jouse koma Pakai mina kataona hitante, keima phat chan chu tante. Kipa ume, insung bepa konin lepna thu nangai hop ta lhonin. Chang la sa, special number nunga Ngainu, ma phat min lu ding na ko te. Lhasen laiya ka phei chunga ka pom ngai nikho. lai asun na e. O ka nau, ka nau, ka kou chim lou poi, melin na lom poi, ka vang choi dei lai. Na chun nu lai di adam me poi. Na kam dam mo nen chu, sing sung mi cheng lung lai asun na e. Na pa lai ni achom nge, sun tin san tin na ngai na e. Na kan ko cheng ka gel ji ti. Lun jin ei chu ji tai poi. O na lai cha ko la, na na thu kim ho le. Mi kama lungleng pai ta a, na um ding dan chu. Silung mit nin ka mu, ka thu to ji poi. Hiti ding a lai na hi jing hi tam poi. Achi masa na so ngaito nom in leng na. O ka nau, ka nau, ka kou chim lou poi, melin na lom poi, ka vang choi dei lai. Na chun nu lai di adam me poi. Na kam dam mo nen chu, sing sung mi cheng lung lai asun na e. Na pa lai ni achom nge, sun tin san tin na ngai na in. Na kan ko cheng ka gel ji ti. Lun jin ei chu ji tai poi. O na chung tin thu mei bang jing ya vai poi. Na silung oi jou nan dem o, na lung oi nan dem. Na um dan le na kam cheng lung a mang poi. Hao lha si lou je, na vang hi mai tante. Ijakai chung Pathen, aman ahe jo na. O ka nau, ka nau, ka kou chim lou poi, melin na lom poi, ka vang choi dei lai. Na chun nu lai di adam me poi. Na kam dam mo nen chun, sing sung mi cheng lung lai asun na e. Na pa lai ni achom nge, sun tin san tin na ngai na in. Na kan ko cheng ka gel ji ti. Lun jin ei chu ji tai poi. Phat le ni kum le lha hung kihei jing inte. Nalen khompina khan gol cheng, sumai kim tante. Lunglai gil bang dapin ngengsi akho. Na gol cheng in pen gol le pum mei kin thong in. Na hin lha ve o vo, na se lunglhai nam len. O ka nao, ka nao, ka kou chim lou vo. Melin na lom poi, ka van choi dei lai. Na chun nu lai di ba dam ne boi. Na gam dam o nem chun, sing sung mi cheng lung la, a sun na e. Na pa lai ni a chom nge, sun tin jan tin nang ngai na in, na kan u cheng ka gel ji ti. Lunlhin ei chu ji tai poi. Phat bang hung che kit hitin, song honna phat hung lo dingin, ahile Pastor pa, Pastor Samang. Chulanga khun mipi ka che dang boi in tin ka lut ngai ding in. Ka hung doh in ka tin, chulanga hin still na taona na nei mai inte. Ipi le tu jinga chapau naopau aum talou, ngam min len, Pathen thutep dungjuija, inkon a mel amol len ma chunga, ama geldoh jing na ding le het jing na dinga, insung pu ho, in neiten, ho tah na gel ho, kitup tah in, chai suhtheng, suhtup hei talhon an tu in ka hung doh ding hi nauva. Pathen thu mun khat in simdoh ing kate. Hiti chun Rachel ana thin Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhankhuh sunga chun Jacob in songkhum khat apunin hiche hi Rachel lhankhuh chu ahin tuni geiyin aum nalai jin ahi. Hiche Bible simdoh nau Genesis bung 35, chang 19 le 20 ahin. Tunin jong chulai muna, Nu Kikim le Lalboi insung mite ho jouse, hiche hin nao ngam min len, geldoh jing na ding, hetdoh jing na dingin, bol thei sunin, chulai hin kilom tah in koitel han mula, hoitah in lhan douvin, bol thei dang aum tapon, tahsa hina in, ingaito ahile, lungthim suna le lungthim dihsatna tamtah um ding tahsan aumin, la hung kibol, la hung kisa ho ingaito ahile, inge tuni hin, eiho, ahilou vai le, Lalboi le, Nu Hatneikim insung mite ho jeng bou pouvin. Tuni hin itobang hi mi tamtah in natoh ahin. Ama ana um tahi henlang, chuteng le ichan in punau tin, ngaina lheh utin imama jong leu, eiho bol thei um talou ahin. Tunin ibol thei sun u, chuteng le ahoi thei pen a ibol u, hiche lhan song ibol u ahitan. Hiche hi hoitah a, lunggel banga tunia Pathen jal a, nisa vah noi, ahilou va hile khovah pha hoitah toh, lunggel banga kitup tah a, boilouva, Pathen koma tao jinau toh lhona, hiche program a dinga tao jinau toh lhona, ihin man tei pau hi, Pathen ithangvah joh diu, ikitilkhou joh diu ga kitem nom joh ahin, hijeh chun tuni, hiche a kilung itoh doh nau, Pathen in dam le bitna kitup tah a, kilom tah a ibol doh nau hi, lungmonpi joh a, lhamonpi joh ding ti hi, chomcha ikitilkhou nau hihen lang, sei bangin tuhin, chulanga khun, keima galut ing katin, Hondohna, thensona kahin nei le, hung kumna kit inge tin chulangin taona kahin man le kei phat chai mai inte. Sopi Ngamminlen, chapau, naopau, hetjingna dingin ama um tai jongle, hiche som hi phut tauvin, hijeh chun, tuni hin, Sopi Ngamminlen, hetjingna ding le, ama mel a mu jing ding, chuteng le chul louva pah jing dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, kathenson kahin hong don ahi. Athu hin simin kate. Kahin mil jou pouve boi, Mister Ngamminlen Khongsai, ama hi Pa Let Hemjapao Khongsai le Nu Hatneikim Khongsai chate lah a athum channa ahi. 15 July 1995 kumin ana pangin, 17 February 2014 in ITBP ana tong panin, 21st September 2020 in insung mi ngaicheng dalhan ana che mastai. Mil ni aum thei poi boi, nachunnu le nalaiyon chengin, nalaiyon cheng lunglai a nacham jinge. Insung ding gelkhohna a navaikon lai ni lhangai in, navang ngai in kamauve. Kin thempu Reverend S. Samang, Area Pastor KLPA, Lechet Koite, 21st September 2022, adopi anu Hatneikim le insung mite. Tuni in hiche Lelen hetjingna ding song iphu thensona le hondohna inei toh lhonin, hiche song hi amu jouse le ahe jouse, ave jousen jong jabol a, ngainatna anei a, chuteng le hiche muna hi ipi ham akilom lou, thil dang jong bol louva, jabol jing thei dingin jong, jabol cheh jing dingin jong, Pakai minin temna le na kaga nei jing ahi. Pathen koma taona hin mangin kate. O loupi pen, hatchungnung, vahchoi le chotna lom hepa. Lelen geldoh jingna, chuteng le Lelen lunga cham jingna, ngaina nei joh thei dingin, nangin phattheiboh din katao nahi. Suse thei, khoise thei jat chom chom lah a kona, lungset tah a nei ven, nei chintuh peh diuvin toh, nalungset phattheiboh kathumin ahi. Ijakai nang loupin join tin, thangvah pumin, Huhhingpu Jesu Christa min nakoma kahin thumin ahi. Amen. Insung mite hin hung khom ho cheng, pahboi koi thei thei in koi utin. Akichai chai le insunga pu pauvin phat lum lou paipai dingin Pakai min hetsahna temna kanei e. O kanao namin ngai kakou chim thei lou boi. Nasen laiya kaphei chunga kapom lai nikho. Kangai ngei e noma ilen lai nikho. Nadong dam onem le nasomai lhai sel chun. ka nau, ka kou chim lou poi. Melin na lom poi, ka van choi dei lai. Na chunnu lai ti pa dam me boi. Na gam dam o nem chu, sing sung mi cheng lung lai a sun na e. Na pal lai ni a chom nge, sun tin jan tin nang ngaina in, na khankho cheng ka gel ji te. Lunlhin ei chu ji tai poi. O na lai cha kona, na na thu gim ho le. Mi gam a lungleng vai ta a, na um ding dan chu. Silung mit in ka mun, ka tho jou ji poi. Iti ding a lai tan na hi jing hi tam boi. A che masa na jo. Phat masapen pen in, itobang nikho pha le phat pha, masapen in Pa Pathen thangvah in. Chuteng tunia ngailut umtah simlil theilou tupa dinmun ngailutna jal a kin gon gon insung mite ho, chuteng le houbung sunga Pakai lhacha ho, chuteng le houbung sunga haosa upa, unau, nabonchauvin Pakai minin abul hin kangailutna jal a kakipah e ti ding mai tin, Pathen in nikho le phat eigonpeh ho tupa dingin leiset kholjinna, nachaina, nikho potdohna nei kit. Pathen in ama leiset a ahin dimsah, ahin peh a, anu le apa, chuteng le api le apu hin amin lo ding a ahin peh u chu kakipah lheh, kajah jong acha, kakiphalam. Ahivang chun kada le apu in, ahipoi, nang kapeh nahi, ati phat chun ahile tin kana che in, min chu kana sah. Pathen lungset in amel ahojin, chuteng le pha jong apha. Tute ho hi amel jong apha thei in, ahoi thei. Kakipah thei lheh jeng, kakipah lheh jeng. Pathen jal in kamin lou hi tute ho hi thum um in, ama hi ani chan. Amel hi kavet nai le, kipah um kasah, hoi kasah, hoi lheh jeng. Pathen phattheiboh le chan, government service, LC pa masapen hung pan, kipah ti jeng. Hilela, chomkhat jou hin, hitobang vangsetna hi kajah ni chun, kaumna lam jong kahelou. Ati nei jong kahepoi, sei ding jong kahepoi, kajah jong achan, ipi tile. Ama chu, atia hung dong cha chu, tia chu, kei jeng, kalungthim chun vangsetna kasah, asei ding le kahepoi, Pathen koma nasatah in kakipah. Ahivangin pan, Pathen thilpeh, koima ngailut man le deisahna akikhang thei poi. Ana che tan, ka it tuntun in, tuni gei hin kasumil thei poi. Hijeh chun tunia insung mite hiche kin gon ahin gon. ka la hin a, ka lungthim in ka kun a, ahi bang in, icha bol thei ka nei poi. A la jong hi ka ngai di teng le, ka ngai nom in ka ngai teng le ka ngai thei ding. Naote ho, Pathen koi bu ka ti, ngai ngam ji ta. Hiti hin hinkho ka hung a. Koi jong le tuni hin Pathen thilbol hi leiset a dinga a hinkho tahsa kile kit lou ding hita jeh in leiset a ding. Ama kia to, na, le na, hiche insung, ka kipapi in, apu hin jal a, hin geldoh hi, kan in, kipa kasa e. Tuni phat le nikho ho jong hi, ka lou thei lou ding tam tin ka gel in, jan hi, apu hin, kei jong ka dam ho. Na hung din lou thei hi. Tuni hi, hung te, pi te, hung thei, hung din, hung thei sun ho, te ho jong. Khat le ni chu ka nu min. Te ho, nu te ho jong. Ka nu le. Chu sese chu khatvei na bol chang nu te ho. Ga dingdoh le chu pa. Nam nau chang ding te ho. Anu te ho jong. Anu te pa te ho jong. Amen. Chu le. Mangchan ho. Acha, khat ka hung uvin, pu le insung te le, anu te, apa te, te le, ne tong uvin lang. Ama ngailutna. Hitabang in kit jong lou, kile kit ding hita lou jeh in. Insung mite ho, ka ngailu uve, ken jong, ka ngailu uve, ka hung gel lou jeh in. Ngailutna ka sa, thilpeh neocha hung gel lou. Hiche kilhon in, api te ho, apu te ho, adang, ahung kigo um jong lou, um jong lou. Phat sung a hin. Hiche hi Lengpu a dinga pi, tin ama ngailutna, gel a chin ding le, tin le, insung mite ho, napi le nalhip kathehna hi, hichu, kagel le, nadi va, hichu le. Apu te ho, ka ngailutna, ka sahna, ka bol thei chun, hiche hi tin, leiset a dingin, ipi kibol jongle, asang kim vang chu um tapon, hijongle, eiho kilungheina thei ding le, kilungheina thei ding, bol thei chun a, ka bol tin, sei dinga kilom tampi um in hijongle, pha le hung te ka to, ichan hung cha ding tin, sei pen, ka ding dan, Pathen in sei pen, tin, sei lo kha mu. Pathen lungheina thei ma, eiho dinga jong ngaitheina, Pathen lungsa ba ding, Pathen pen ta, Pathen pen ta. Kipa ume, Butia konin phat, tun iman kit uvin, chutah lhonin, sang le sahna, Nu Tingneihei B, ama phat mang lou dingin kou te, kou nu. maban che kit hitin. Inite a kona houlimna. Inite a phat kiti, inite a phat kiti. Amasan Pathen thangvah in, Pathen thangvah in lang. Tunia hi kei hi adingdoh dinga jong jing lou lai, thom lou lai, kei keiho insung thudol a kahung kipachat. Kei kahung ti. Tunia kei jeng jong hi keiho insunga dinga pasal ngala alupen pa chu kei, alupen chu kei kit lai. Hijongle ka upa u, ama um talou ahin, achapa chu kahung in, Semo ama hung um lou ahin. Ama chu, ama dinmun chu kei ahin. Eipi chu hijongle, eimite hi, tunia hi kin, kin a hin sei ding behseh jong kahepon chapang a kiti. Ipi jongle eimite chu chonna khanna a, upa tucha, tia, kingailu te, kikankhom te, ihiuvin tulai social media, phone le chang thua, kidemna. Ahiloule, kisei ho jah dan a um jongle, alou thei lou a chu, kin jong bang khat eiho chu koi kei bang ti chu, ahelou ho dinga kei sei ding tin. Ahung kikhom, u le nao hon, keiho hi nadiu a chu koite kahi bang, nanupa te, ahiloule, nangho dinga chu neite kahi bang, tunia, keiho hi, Khongsai te sunga dinga Lungkim, Lungkim te sunga kahiuvin, Lungkim a pat a hi Solbou kikeh lou lai kahiuvin, ahijongle, kikeh hijongle keiho chun, Lungkim sunga chun Lungkim chu kahi poi. Hiche chu beh khat hitin abeh nina, aning a kakisei le, phat a lou ding ahi, sei jou lou ding ahi, hitin Lungkim sunga chu keiho le Lalboi te kikah chu chan khat. Iti kei vang ahung kiti ahile, ka puteu pasal nga ahung in, atahpen, aupa pen u chu ka pu Thonghem ahin, ama tute chu keiho kahi tauvin. Anina chu, ka pu Thongam, ka pu Thongam, tua Lalboi te ahin a, tua ka pu Thongam chate chu Churachandpur District a um uvin. Ajou a kasei atahpen pa Pu Thonghem chate tute chu District a ka um uvin. Athumna chu ka pu Thongso hin amaho chu District a keiho toh ka um khom uvin ahin. Lina le ngana chu Pu Thongthang le Molpau. Amaho chate le tute chu Saikul Lalthang a kon a um uvin ahi. Hiche chu keiho pute a pat a hung, hitia chu hung kikhen kahiuvin ahijongle, tunia keiho hi Lalboi te dinga asathum nunau kahiuvin. Chule amaho sunga jong hi hitia hi, ka pu chun chapa khat bouseh ka pa le Lalboi pu pa hi. Ama hi chapa chang khat a ana nei ahi. Tuni hin Lalboi apa te lah a hin Lalboi pa hi athum channa ahin, tuhin pasal li adam uvin, Lalboi pa le apa Lempen pa chu aum tapon ahi. Hichan chun, keiho kah thua chu kahin sei hin tin, aban kit a, hiche ka u Kim thu hi neokhat hin sei ta ding hileng, ama sang hi chapang dep ding leng, ka u Kim hin Bible a isim jing u le ihet u, Naomi le Ruth thusim hi aman ajui e ti hi kahin seidoh nom in. Ajeh chu ama keiho insunga ahung lutna chu keiho hi vaila kola kichemna lai kahiuvin, kanu te kapa te kihoulimna kahet dan ahi. Keiho insunga mou hung lut lah a chu ahung lut a chu ama hi chapang cha khat a hung lut ahi ti chu kanu te kapa te hon asei uvin, achapang pen ahi. Ahi, achu chung chuna chu ama hi chapang cha meithai kin ahi. Teso thusei le, ga kimo sei sei ta ding le. Ama chu, tha ding nei ni tem lang, ati, acha dalha ding nei ni jong le, phat kile lou lai, tua ama ahi lai chu. Houbung chapang cha ahi, ahinla aman, hichea hitabang, ti dan, lungphalou gellou hila, hiche ka insung uva aman, chate an kivetkol chunga phatah a, chujongle ka moute lah uva hi, an neilel hih vanga hi, aneh akhang ngailu pen le, sah le langa kin le donga, mi pen pen in jong kahe in, Houkim thusim hi hoitah in kisei hen lang hile, sah le langa, mite ho dinga hi, thei le vet thei tah ahi. Chan geiya, athilbol in jong akihen ahi, Houkim chunga jong kakipah in chule, Houkim jong katilkhou den in chu, chapa Lily chungchanga, minu nangman, nabol dinga lom ho, nabol in, tunin jong ama mel a dingin, song nadopeh in hiti chun, masa in ni le lha kikhel dungjuiyin lunghem in lang kisohsoh jongle chun tuni nathilbol natoh ho, nalolhin ho hi kipapi in lang, kithangahpi in lang, loupina kilah in lang, tunia pat in lungmong tan ti chu Houkim koma kasei nom chu ahi. Chuchung chuna hitabang phat ho kamu theinau, kabol theinau ho hi, insung haosapu le asei bang pachan ahi, chule houbung sunga houbung pastor pa ahi, houbung lamkai chan, Roti kan chan ahi. Amaho vaihomna noi, vailona noiya chu, insung bepan, hita chu vai an hom a, kin le dong ho an theipi a, hiche bepa vaihomna noiya chu tu le chate ho, insunga, khosa mun ahiloule, tu le kom ho, hitabanga chu, atoh ding dol cheh u, an kihet cheh uva, an toh uva, tunia hitabang lolhinna. Insung ten kanei thei pau hi keiho nei man le hat man ahipon, hitabang, joa kahin phat jong u le naote ho jal ahi jeh in, nachung cheh uva kakipah ahi. Chuchung chuna chun, mihem toh le tham, hin dan jat chom cheh ahi, natoh phat nau, natha nachin nau henlang, atha chinna dinga, iman louva lungthim natha a pan in lou ho hijongle, ihin dan u jat chom cheh ahi dungjuiyin, eima hin dan cheh le, chihna ikivahna dungjui uvin, Pathen in phatthei naboh cheh tauhen ti chu kahin sei nom e. Hichan chun kahoulim in hichan chun dan tin sei jing sei val aum le, Pathen min in kingaidam un. Insung mite phat ilah diu ham bang jong a. insung mite in thilpeh neocha cha kabol nom uvin. Nilboinu le abeinu chu langa um in, thilpeh ding chu choi ho. Tunia gin thempu a eipanpi u Pastor K. Samang, lungset tah in langa hung in. Abana, khosung haosapu, lungset tah in, kilom chun than ti. Aban kit a hin, Lamminlen, lopa. Pu Lenminhao. Abana hi, hiche sung tunia idol uva tha le jung a eipanpi u Pa Paominthang A le Pa Kaikhodou, amani jong hi insung miten ngailutna neo khat khat kabol nom uvin, amani Pu Paominthang hung masang phat te. Pu Paominthang A. Abana Pa Kaikhodou, Kaikhodou. Abana hi ECA houbung, ECA houbung. Abana hi Thingneithem, Pu Loinu. Ahung hi jongle, insung mite ahung nom uva ahile, lungset tah in nung lahpeh lou chun phante. Pu Loinu, Thingneithem. Ahung talou uva ahile, ajo phat ol in ahin vah kithah tan tin. Abana hi tunia Lalboinun la asem ngaitah a isahpeh u nungah Ngainu, thilpeh neo khat kanei nom uvin, lungset tah in langa hung o. Thilpeh kanei nau chu chan chu hin tin, tun Lenpunun chomkhat houlim nge tin ama phat hin pe nge. Kakipah e. Thilma sei chan. Tuni jingkah phat kipah um tah mai. Gol le dai ho le ahilou le themcha chom chom a boina um kha ding ham tia kichat jing lai in, tuni in, ni jong sa lou, go jong chu lou. Pai tah. phat phatah eipeuva Pa Pathen thangvahna kape masapen in ahi. Chuteng le kipa thu sei ding hi kahao mama jingin, phat chomcha khat sot nei tilou pen, nei langa David kahung tao masa in ahi. Chulai khosunga haosa, achunga thil kan hom u chu kan mo hom hom jing u. Haosa pu khosunga hung kichen lona, chulai a kipa ni henlang, kana, kani jong le hilai muna kahung chen lona hi kakipah mama jingin, amasapen in gam leiset nachoh a, tabanga khosung nasem a, haosa pu chunga jong kakipah kaga phongin, chuteng le in mun eina chohsah a, vale min le chunga jong kakipah kaga phongin, chuteng le houbung lamkai ho le, lamkai chan chom chom a, houlam houbunga mopohna nei eilahpeh uva, ima jouse mopohna eipohpeh uva, lamkai ho jouse chunga jong kakipah kaga seiyin, chuteng le, u le nao, tha le sung hin pana, chuteng le hiche nakitohna sunga, tha le sunga eipanpi a, Pa Paominthang ahin, chuteng le Pa Kaikhodou ahin, Pa Kaikhodou le a inneipi nu Hoinu, amani dehdeh hin, abul a kipat in, hichun, na kitoh seh le eihung jui hon in kakipana asang dehset in, hichun lungthim ngaitona kiseng khom jeh in, hichun pohgih, pohjang eipoh hon in, hichun ahin kakipana sangtah kaga phongin, chuteng le Pa Paominthang, Pu Paominthang jong, achaina langpa hi kibol theilou phat in ama jong hi tabang chun alung kitem in, ima jouse, atoh ding tamtah ho ahin dalha in, hiche kahin pan nasatah in eihung lahpeh in, hichun ama chunga jong kakipana sangtah kahung phongin, chuteng le, nakitoh sungin lungthim ngaitona eisempi a, chuteng le ngailutna eineipi a, sum le pai hi hen lang, chuteng le don, neh le don ho hen lang, ipi hijongle eingailu a, eikhohsah a, eihunpi ho jouse chunga jong kakipana kaga phongin, chuteng le, Pastor pa, langa ding chu kahin sei hi, minister la eibolpi Pastor pa. A in muna jong kakitem masa man talou, na kitoh pat ding phatna program, song akibol ding phatna gal a phone a kasei jing a, katoh a, hichu kikoilut jing ahin, ama in kilom tah a, kipah tah a, kin thil ho hi eilahpeh jeh uvin, ama chunga jong kipana kaga phong kit in, chuteng le cameraman teni jong hi, hitia chu, kei toh jong kana kihou pouvin, nungah Ngainu toh ana kihou uva, hitia chu ngailutna neitah a, mun danga tampipi, ana lo jiu, ana lah jiu, hijongle hichule hi ngailutna lentah neiya, hitia banga chu ngailutna jal a, imacha sum le pai lang ho jong ipi a gel louva, ngailutna lentah neiya, hitia banga chu, kithopina tabang ti ding ahi jingin, tabang chun eihung panpi uvin, amani chunga jong kakipana lentah kaga phong kit in, tin, nungah Ngainu jong, hiche kala sem hi, kahin dei asa dinga kahin tepna chunga kipah tah in eina noppi in, ama jong, kakipana, ama chunga jong kahin phongin, chuteng le, Hoinu jong hiche, anu kha kana Sempa hi, Hoinu jong pasal ama jong hi, ahina bang tah in vang ahin sah lha thei tapon, hijongle ama chunga jong kipana kaga phong in ahi. Mipi tamtah nei gelkhoh nauva, nei ngailut nauva, tabanga natoh ding ho, nathap ding ho, khoh tahtah nahin dalhah uva, chulai a hahsa tah a touna, dinna ho jong kisah louva, nei hungpi ho, nei hung khanpi ho hi, nachung cheh uva kakipana seijou lou kahin phong in, ken vang kavetna ding chu kanei jing pon, nachan cheh uva, nachung cheh uva, nathilpha jouse le phat man tamtah nahin sohna ho, nei ngailutna ho hi Pathen na ngailutna jeh u ahi ti hi kichen tah in kamu in, nachung cheh uva kakipana insung mite in kahin phong uvin, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen ti chu kipana tagom a kipa thu kaga sei ahin, mun gamla tahtah a, kholanga, phailanga hung ding ho jong hi, tuni Meitei ho general strike ahi jeh in anite ho, chuteng le apate ho, ute ho tamtah ahung ding ho hi hung thei talou ahiuvin, amaho jong chu ada mama jeng uvin, jan lhah chun themkhat ahung uvin, tuni ahung ding ho hung thei talou ahin, gamla tahtah a pat na hung sopi ka u ka nao te ho jouse chunga jong nei gelkhohna jeh uvin kipa thu kaga sei jin ahi e. Sei dinga kilom tamtah sei pha lou um intin, chuteng le houbung mipite ho jouse le lamkaite ho jouse, ahung khom ho jouse namin cheh uvin hin pha jou hih jongle, nabonchauva chunga kakipana seijou lou kahin phong e ti chu phat chomcha khat kahin sei ahin, kasei khel, kasei pal, kasei lhing lou um inte, hiche ho chu kingaidam uvin tin, kasei ding ho, kasei khah lou ho alhingin, akisei tabang in neina gelpeh diuvin, Pakai mina kahung tao uhe, kakipah e. Tua mi, insung mite phat chun chun ngai ute, an chai ute. Tuin khosung haosapu, Pu Lamhopao, phat man ding na ute. Hello, hello. Akiha pen jep lou le nung langa ho kija lou ahi. Ipi hile tuni phat pha eipe uva, hitabang program te ho mang thei dinga hinna damna eipe uva, kho le veng insunga boina hahsatna ho toh eichom khen u Pathen thangvahna kahin pe masa in, abanin hitabang kin gonna a aum talou sopi Pau Ngamlen ngailutna jal a hung kalsong ho lamkai ho ahin, pute dol, pite dol ho ahin, nu le pa te dol, chuteng le sopi u le nai ho jouse, amasan kajana salam kahin pe masa e. Tuni nikho ho hin sei ding hi ahahsa jin, kipana nikho ho ahi teng le sei ding aum thei jin, hitabang nikho ho ahin sei ding hi kahe behseh jin, phat jong hin man sot da in katin, hitabang program ihin gonna uva ahin gongdoh insung mite chunga jong kipa thu kaga seinom in, ajeh chu khosunga chena dol a hitabang lhan a lhansong do ding kin gon ho inei teng le lhan lang mopo toh kijahto ding itia ichepi na pau hi amahon jong tuchung chun phatecha in ajui uvin, kilomsel a song lhan te ho jong ahin semdoh jeh uvin, amaho chunga kipa thu kahin phong kit e. Hitabang program iga man te ho hi ingaito ahi ahile, phat chesa, kum 2020 kum a jani jat ham khat iboina te ho chu ihin geldoh ahile, ipi ti da ham, lunggel hi ahahsa in, ahinla ti ho chu achesa ahitan, ha jong i ha gel ta lou diu. Insung min jong, achesa chu achesa ahi, tia i koi uva. Pathen in ei sem uva kona chu, aman ei lah kit na ding nikho atep alhung ahi tia eima ho Pathen in ei dalhah peh u lungmonna a chu i kipeh uva i kilungmon diu jong chu i ga tep nom nau ahi. Hitabang program hin bol a, song kilom tah a hin semdoh a, Nu Hatneikim ahin, chuteng le insung mite chunga kipa thu kahin phong nom in, ajeh chu hitabang hi abang mihem ageldoh lou jong mihem tamtah um. Abang, hitabang in gel hen lang hin jongle tongdoh jou lou jong mi tamtah um ahin. Hiche ho lah a amahon hitabang a kilom tah a hiche lai khosung lhan mol mun a ahin umdoh te ho hi i ngaito na hile, ipi ham, angailut nau asangin ti akimu in, hiche chun amaho chunga kipa thu avel in kahin phong in, hitabang kin hin bol nauva Pathen in a insung mite jong phatthei nahin boh uva, natoh natham nau ahin, chuteng le nakimanchahna jouse uva Pathen in bang le phatthei nahin boh jing tauhen ti chu achaina kahin sei thei ahin tin, seikhel aum le kingaidam ute, kakipah e. Kipa ume. Tujing program insung mite in Ngamminlen hetjing dinga lhan songdohna anei te ho, a program gon te ho, abul a pat a, achaina chan pha a hin mapui u. Jing i Pau Pathen avel in thangvah in hen lang. Program iman sung uva seikhel, bolkhel, aman jong ngaidam utin. Alhing la mai hong le jong ngaidam utin. Tuin phat ho jouse chaina u toh lhonin, phat chaina le insung mite in ahung khom a jouse ngailutna jal a, sa, ni thian bol ho hi don khom ding u hi. Lhandohna toh komin phat ho jouse chaina, Houbung upa, Upa Thangnemang chu chairman pan taona nei dingin phat kahin pe. Phat achaina jong hi ding tan, Pathen jana ading thei chan ading diuve. Taona mang ute. Van le leiset le asunga thil um jouse sem eingailu hingjing ka Pau Pathen. Tuni nanikho semsa, kum 2022, September tarik 21 hi, hiche khosunga dinga ni loupi khat a neisempeh jeh un namin loupi sangtah kahin thangvah u ahi. Hatchungnung ka Pau Pathen, ka sopipa u Ngamminlen, 2020 kum in alei hinkho nangman ana kilah tan. Hiche chungchang a hin keihon abana ama mina kabol thei ding u imacha kanei tapon. Ama hetjingna dinga insung mite hon lungmon kakipeh theina ding u le lhamonna kanei theina ding uva hiche lhansong kahin tunpeh u hi, hiche bepseh u hi kabol thei u ahitai. Hiche tohgon ho jouse jong tujingkah hin amun aphat tah a nangman lekha pona nakijih doh hijongle, lolhinna neipeuvin, program ho kitup tah a neipatsah uvin. Phat mang ding ho, minister nalhachapu ahin, navahchoi lasa ding ho ahin, pute langa pat a, pate langa pat a, chule lamkai chom chom a kona houlimna le kitilkhouna jat chom chom ho kangailhah thei ho jouse hi, tuni kin gona dinga athupi pen ahi. Hijeh chun Pakai, tunia hiche kin gona hin nangman neilhah peh uva, hitia chu thu kisei le kisadoh ho jouse insung mite a dinga kakanau abanna ahi a, kalhasetna jong nungteng le gelgel talouva, hitia chu nanga kona thu kisei le kisa ho a kona phalna thah thah kachan theina dingin insung mite jouse ding jong kataopeh u ahi. Phat kaman sung uva boina hahsatna imacha umpon Pakai, abul a pat a achai chan geiya, tu phat chan geiya nangman neipui jal un namin kathangvah u ahi. Tuhin hung kikhen doh ding kahitauvin, akikhen nung teng ule insung mite hon ahung kalsong sopi u le naote ho ngailutna jal in, neh ding chatui hen lang neh thei hijongle ahin gong uvin, hiche kaneh khom ding u ahin, asopipa u ngailutna jal le keiho jouse khat le khat kingailutna, tu sanga maban hinkho a kanei be jing theina ding uvin, kaneh kadon ding ho jouse phatthei neiboh peh dingin nakhut thenga kahin lhandoh in ahi. Pathen, ikima nangma loupina hung changin, phat hichan a neipui galkai na min thangvah umin, hichenga eihuhhingpu Jesu Christa mina nalanga katao ahi. Amen. Insung kimlou si lung a-oi theilou. Vanchoi chengtohna a hung kim nau dingem? Kataona ho nangma lunglam hihen. Jachat lhase tong lampi hung kasung. Hinkho jouse le thil jouse nanga ahipa. Hethem lou kei nei ngaidam in nei lhamon in. Huikong gin ngai agin te alang si e. Somai hing lai kilamto lai, lai dip dap me. Sen go bang cha nei ngong koina, kal lha